mwanchu murigereria nonya chideka chia chire merongo etano na inye iguru ensema ya bono mambia tuwene de chako murubilio ensema ni chideke merongo etatu kulende egente kiankelinga wakili oito oikire ase studio egere tukwanere make iguru yerichiko tumanyenga naralia ya umuntu wenete kumanya busa igotari wakanira kende Ndizi TV no ko yanyoronsi Ndizi TV News Digital Facebook no turalia live na YouTube no tuli live orwe comment ya ugaria itukolera ronto kwanire amangana make ntuli go dueli asegente kema kolende mono abantu bategete kumanya wakili roles chiaba ara yaba igatu abekase chiabise nalyo monta kumanyanga akeronte tegentoge nigongo chira muraigete ntobese koburukana onyorenga tuasalirie obokorari tuchake komochia oli utabwana tikomochigwa torwe credit asoli utabwana tikawe credit igombia imbuya to understand na kumanya roles chia elected leaders in Kenya se county ya Kisii monona Nyamira amnechi county chionsi korwa se a perspective na katiba wateba na Richiko ligoteba katiba ito ya 2010 wakili ntwarenganera ase studio ju Alhamisi ya eta kulende nigabwata mangana mange ayo choko totebia mbaiso kwano montakenga nkomwegerera kulende ekerabwata chinga kingu ikale studio buna ikirega liria tachete na mangana manga bwate ayo choko totebia igobona ikaranso ike abanchi berichiko litukoli Alhamisi asindo yo mobo mwanchi berichiko kyandege ikomi agitogotakera twara manya make ase engana yerichiko nende twelewa make igabona mwanchu muligerenyo kubwata kerangara likende gionsi kopongeza umurobelyo kuboliribolyo igoro ya kende gionsi keliota gete kumanya concerning Richiko twateba tukuneke ungana wakili abagotome ujumbe ya ugwetera se namba ya SMS ejuere ase TV ya kulenderero ntuligerera igoro ya roles of elected leaders au baraschia bisiba chake mirimo yabo nonyene county ya Kisii bachakire mirimo yabo igobana to bese gosuka korobona iga mpaka chigo chikoraga chinsa isatu timedinga wakili aleke gatikabera abwara ngeri ngo cyare gontebi gosengukora tole chinse icho toike chinse soto chia mambi yabona igo ndi no moko wakili karibu sana se studio ande mbia mono ase nakorodra se emambi yabona iga nabo tebi mwanchi muligereria olio tuned for the first time mashabiki ali asoire Ndizi TV for the first time asengencho na manga ko ba mashabiki obainyolenga na kyokorokwa nkiyogokora egere tomenye guchaka murubulyo ugutumike kamera yao mbia mono Sara na mbia mono ase management ya Ndizi TV nande ndakembia monase abanchu abali motorigereti na bali mototegereta se chingongo chonsi chiensengema asa Marieta Njen George Morara Bwakuma mu wakili we high court ya Kenya ngokolerie gasia se company ya Mausan company advocate aso mochio Bosongo no mochio Nairobi nande nindo muchangamuzi bwa mwana ye katiba na ye sheria nando mosike governor Simba Paul Arati yes na nominated koba na gazette koba yo mubwa committee members pending bills and an eligible committee. Oh, congratulations. Yeah, thank you very much. sana. I saw it somewhere. And mbia kwa ndi nalo cho wesiekera isiko. Na ndaira nirimbia mono His Excellency the Governor. Serikali yaye na bari bonsi aba babeire bakonga umusugumo bokora gokoreria abananchi yagerire narurekana ningi sainenda ikaransa se committee yo gokora abera atatu bia mono sana inki mono mucho gokora se committee yo mono roles chaino chirechi asamangana pending bills a committee of pending bills ntu arokero kero serikali ya nene yaso serikali chichi county chaso nchatwara ogo kurera na amadeni narechi atakaniri chigas chakoretwe ku service chabeta provided lakini nchakaniri echinde chikoran back into kero devolution ya chagide kuru 2014 so aba batara akanwa babwato borito wono
so a committee eye ne yo kurigere na guchungusa kurigere na ekena bamba korete chigasi okay ba korete chigasi nkibatara akanerwa nsababu kiero okay na kuruchi recommendation una ngwaka no bali chi process nchi atumugete chindo ngokoregasi so yune it is a committee ere yo konya serikali ya chire emanya na kiego kora budgetary allocations na kwebanga asobo korerwa chimoto Yemona sana inegasi ene nadali gasinke especially the Contractors Association of Kenya of Kisii County bagotayanga na barabumba korete gasi mbara kanwa abandi tukaroba ku machumu governor ansema yabagotebana kawo mu governor chingaki egasi ntokorete kere genuine lasima ntuakano go muchikurire limono mangana yichi contractor gosimba korete mirimo yabo boikira yes biamon asante sana mwanchu muligererie go tuli na wakili George Morara Wakuma mwakili itukira litukuli Alamisi ekarata ikiraneti igokonyoraga bwate mirimo mingi ne it's a great honor ekera wikase studio we don't take it for granted asinginchuga gocha gotoba basemia igokwiwa kurwa se company ya Mausa and the company advocate asumuchubo songo ekero kumutaka bokoreri bwaye alia no agotoka samugacha Gusii Deluxe. Gusii Deluxe. All right. Asante. Ono wakili igenteke netu ataka mwanchu muligereria mbachora baraibabo bachakire Miromasi County chindo bokoreri bwachakire batianiwe mpaka bali bagukora imirimo ase county bonsi from the MCA MPs bonse ba senator mpaka ba governor na ikiagere naye kwanyorire imirimo ase county eyo wono tutete ku understand roles chair elected members bonse to chakire right from the MCA ali mwanchu muligereria kumanyanga ekeronta itegintu gete nga ingochi ose bintu biro mu MCA agwenete gonkorera mbire bie but during the campaigns wakili wamsiyengo tenare ngo tanga nimbaletera match nindete chipara ningena ki agriculture sector amabungo go tenoteba nimbaletera match ninkore kyango nindigereria mangana bursaries time CDF ose nechigwanjiro kolende nindo che pressure ko parliament ngochitore gukwana want to understand roles as MMC yago koroika asumo bunga yago koroika asumo governor nera okole nsemo yae na lio tutali gutuma na njira kona komachia umuntu tutakiri komacha ntagite tuchakira MMC MCA gare member of county assembly na county assembly no nori wakirwe kura kurwa a lowest unit kose erianse kabisa yo wakiru chikura ekurukwe ward era sekatiba na MCA igago chorwa ochikwe karanse a parliament ose bunge ye county now di bagairoro di tangane nelio koba omowakilishi bwe wananchi ababa mochorete imari ase county assembly obo wakilishi obo igobore okobo bagana sichinsemo chinsagi yawo nero koira amaoni ari abwate yabantu baye opinions chabo ni chabo chi proposal chabo nero gochira gari gochi present ya kabere nero ko represent aba elected yani aba market chikura kuri ward unity ye ward as a county assembly as a okorana amakadirio yani chibase chichu gutumeka asamagendra as a county omaite budget nkorosi kwere ne budget ye no bakunyeti ritangana banye ringoria banyetia eyenera makadirio ali base gutumeka asoko gendere asamagendero no bokoreria ase county ekende nande bagokora na bagokora egento gekuru kwa vetting no bagwaka bakuringoria bali bagochorwa ase birogo ao ase okoreria ase county no bobwateju egiakane na bubare egento ko oversight no kurigereria na ngoko obokoreri mbuya buri usobo koreri mburi biya kere obokoreri krobo aruru bari mbale maria ba mawaziri the chief officers abale accounting officers bali batenenerete ebe serie gutumeka ase county so aba member be county assembly na bago kora oversight kurigena ebe sagete
nja nerure na ekorete gasieri arweretwe igo yarenge rosie a factory ya matoke tokaruchi basa chire chi milioni 200 chi milioni 200 bagataba chugo chake groundwork feasibility studies ne binde neji nchia tumegete boygo so oversight no kurigire na obokoreri bore boronge aya aba MCA na uba koba ekemanyereri a link kurwa se serikali ya county ne na baba bakerete chikura na baba leisikoga yani na uba koba ba kera na uba keire kura bagachorwa nero gotenena areisia concern gosa akure ake kurate ya gento geteke mose bibere bibitari boronge ose na anda pongese kikere boronge so basically omo member bwe county assembly igale omo bunge o wakilishete ababa mwakirete ase unity ye nsinini kurwe ward yaye which ase parliament ye county so omo member bwe county assembly no yo maana sana ase siasa ya bono eye tubwate devolution ekuru kwa serikali cha ugatuzi chechi county omo MCA garo yo maana sana na ande gokogenda mutwe omo MCA na rotenete allocation ire ko una ward fund development fund nero ego cha through omo MCA ego kora binto bimo bibere ase ward koros chipara chichiro kubeka chitaya obolemi nebinde nere ole the overall person so omo MCA is a very important person as a serikali ya chi county igonga tokonyora wa MCA batali abantu babwate obumanyi na kibago deliver ngana kibagwetia budgets na kibakubwatira no governor bamanye gwetia bintu bide juu mo governor akorega hand in hand na ba MCA that is to say buna kwa explanation igonga batabwatira nitibu ikiran ebinte bigotena nande nyorbo na ba MCA na obo bwate chinguru chokoro cya machika aya koroswa ya gotugambire county nande nyoro na aba MCA na obo bwate chinguru choko tigio mogaba negasi komo impeach onya tego koleria boronge buneta keire ye Richiko tari ye yo bo ge siasa kurwane ge siasa lakini elioko check governor korone governor ngokoleriere buneta keire na atenenerete account buneta keire ne Richiko basi yuna regasi yaye so amo MCA ba asoko ogotebekene ase chi serikali chi county devolution omo MCA igara at the center ya Kiregento na center ya Kiregento igo mwanchu muligere kwarariro mu MCA no muntu bwengencho nabangotaka kwigwera igaboronge agere bintu bigosareka narimo kumanyanga ningo obwenerete kobe source yo bokorari ase chigwadi chaino tororire ngo present your views opinions byaino asengencho igotubachoreta ari wakili unganchere bato represent bayari kunyarekana mukwerero twensi tosoe bunge tosoe assembly mari agimana sengencho tanyarekana twamuiro oyo moye konyorora goteanga ninche ndete gose ne parageti chiparanchiro mwemsi yago kora chitari gukora no mubunge umanyete tubwate chi setup ebintu mbire ase serikali gere chinsagibere ndubwate serikali yaro igoro eyetenenere no omusike His Excellency Dr. Ruto ndubwate serikali ya kaberensa bona buna Gusii usena Nyamira eyebone tenenere na Arati na Nyamira rogoro nyaribo katiba neruete na nkia serikali eria Nairobi use national government egotenenera na katiba neruete na mbiribi county government na Arati agotenenera so ebiribi bekira se county bitenenere na county ebibionsi go be involved omo MCA chiparanchiro chi national government echechire Kenya National Highway Kenya Rural
Roads Authority. Echire Kenya Urban Roads Authority. Echio chire controlled. Osechita nenere na serikali ya ruguru. Okay. Na ganse ndubwate chipara county roads. County roads na chie chichire ward roads echibona chigotenenerwa osechigokorerwa ne e county anyane. E county bona garia se ward ngotenenerete no mo MCA. So omo MCA ne rokoba ekielekezo gyobo koleri bwechipare chichikoros kuchira se ward level. Okay. Ne romo wakilisho ito. Kera bona onye ndrigwate ba mukwerero yonsi pia abantu 1775 bonsi mba tuwe keregari county assembly bono nero yo moto chorete otenet na bono ga ward ye ga stu karansete I think you ward ye gere eyenya kwa ward eyenya kwa ward tene no MCA mheshimiwa Oyagi so Oyagi tabu atikende yonsi akora ne pare ye matega e pare ye matega ne ya national Kenya National Highway to kogende pare riende chiete kyoge e pare rie chiete kyoge igere Kenya Rural Roads Authority lakini aga kori kariga gocha gutira kagende bake primary gete area gere underward. Okay. So you know classification. Eyene main road ere Kenya Highway. Bogo soime onyore Kenya Rural Roads Authority. Omaya konda chirichinke chi feeder roads. Echigo chira under the county government. Now the county government roads igo chira under the MCAs. Yes. Okay. All right. Wachumulira timedese kwa bwatire chipara chigo korno mo MCA. Igo mo chikobolo mo MCA chi main highway. Ingankia taratoroseli pare. Nkiatara vekere lambi. Egasi yabone chipara chirichinke chiranda county government. Mabu manchumuligere lenga yora manyayo onsi. Anyatali wakili to George Morara Bwakuma tokubwatera na inchega igagwetera Ndizi TV egere tu akumanyia amangana ya maya rolls chabarai baito asachi county ao mone county ya Kisii no tole na Nyamira nero tugutumeka mono lakini ayuna arago korekana asachi county chons. Iko kwegure rolls chomo MCA nkiago kora ase county assembly nkyo motometa akore aire birengere biao attend sessions IT bills bakore budgeting iko kore budget ya kore ruembe iko bole mo MCA no mo MCA na ro tagete kumanyanga nkikire ward ya Manyarero nkikire ward ya Sengero Bosoti nkia abantu batagete bamanya gweti chibesa. Thank you so much wakili biamono avunga getenga imirimo yo mo MCA mwanchumurigere nyubwatiribya unless ko bwatekenda dokumenta tutaragenda kindamento mata ba MCA nande ngwe karansa bara mata wana kromore bunge ngo tuwarire bintu ko nguna committee committee echinchire chibaga inao committee nere ko trade nere ya agriculture nere ya legal matters so omo MCA we karansa committee ejiyao na ubago bakubanga inkiyo chikokorwa ase county ase obokoreri totabe buna committee eji na chikuriga na Richiko so totabe ne ye yokurika yokorosia machiko ere maria na ubakorona machiko kyabwente korosigwa ayo gutenenera omochi obusongo ose chiro ya tarachambiri bono na inegasi yabo bono ngwa kwana ngamba bwate chinguru chyo korano impeachment twa machikorore gekorubune kyo bosoko gosabuno kwase county ya Meru ekara wa MCA batari kuigwana inkie kekere irire aba MCA mbatu aru kugena no mo governor bachake ko koranga batete ko impeach ko impeach aseri chiko nekere governor ya korire egento kere mamincha yeri chiko ekemo kyabo bari ba Meru babegete batagete lakini Richiko ndianchereti impeachment chinga kigete chitaraeta Richiko ndi abegetwe Richiko ndi ababari gete katiba mbaroche na nabo montara sobo governor rero nande mambe bamorusyo so Richiko ndibegete safeguard osendi nditangete okora impeachment kiholela ekemo kyakeriye impeachment yararetwe ekyaba Meru barenge koimokia ngiriothe na umugavana oria Omeru ochorira abantu ku nyomba ime mwabo otwarira oboke nyomba keboiri kochora Richiko nditebete kabisa na
keboiri nkebwente ko base oboteneneri bwa serikali so mbiro bibere bitatu aya omo governor atoke na otumira mamlaka yebobe otumire chinguru kiryaire chege katiba lakini ochitumire mono wetani bune bwante gutumeka asuboteneneri bwaye neisha ine como impeach aya omo governor atoke na otumire chinguru kyaye bobe kunyakwa amari ya county osenibo ya uma yunaisha ine como impeach so impeachment neriyo como tigie gazi atarakore miakeri yaye eyakero tichikora kore gazi ne sababu yo como rusiororo ne yo gutumie katiba yo kogenda koreta malalamishi osama shtaka ya mutuye parliament ye county ekeraya aringorigwe adeliberatigwe chikura wakwa naba MC aba oteba na como rustore osonto como rusi chikwengera no como rusia bono ga konde process iriyo konde senate chikona chekina na kena aba bakorete como rusia igoriyo why we kaze senate onye aba bunga baiga amini aba MC abaiga babuate evidence isaino bia inkigende gitari kweransa. Why does it have to go to the Senate? Ntoira ne maiga tuchiko kwana gore Senate nanki gasia Senate. Senate nerete oversight ye chia mangana ya chi county ose devolution. A Senate ne parliament ye chirebere. Chi parliament ye chibere to bate parliament ye National Assembly nanto tore parliament ye Senate. Bon a Senate even obo moyo bwaye okoba kwayo egasia yenene no kurigereria amangana aya devolves units ne yo kurigere na echi unit echi cha devolution ngokora chiregasi boronge buna Richiko rigote so ekero ya rure aba MCA bakire chikurechi ba impeachiri oikagenda se Senate koringori buna ekemwa korete igana igare ngia koretu boronge a Senate nere bwate ingana ryo mwerio asoko impeach umugabana nere konacha ekina kyo mwerio asinge nchuga sia benene no korigereria okorigira mangana devolution nechi county na kia agokorekana na machika ye county na sikire na arendire a Senate basically nerete kurigereria oversight erogero romna umuskari orendete na niniye yetu abegete ugatuzi mbuyere nando bakorirwa yamboronge bari aba banye bwate banyetenenerete aba bakonyagendia mboronge bari buja bagokora eyinare gasia Senate nene mbiyo mono wakili batije boli ndrongo chineboli kero kende no mwanchi muligereria kweboli ive gasia Senate no oversight na kuligereria everything kwenda kere as according nemirimo yabo why then tubwate mangana yaiga August workers even from the previous county governments turoja sa magazeti nga abantu wetani 1000 ghost workers ba wakanu na kia nene kwanza pending bills chinyinge chirasa chi county ngwetera ghost workers ne oversight yetali okorubia korwase Senate was what happens anyaga siyabukere genuinely kuligereria yore yobokoreri the Sara ndako sabonga bere mbiro ronta ntaso guchime sababu ntaso guchime na sengije yamachiko aliaro a Senate nere bwata chinguru choko oversight devolution now a challenge nero a gap nero yamachiko gete amo abere aya achetene katibe yenya chi oversight ya Senate tera ikirana asengecho egentege tangani ogotasika Richiko ogotasika Richiko nkina teberabo chapter 6 eise koba affected asense yetu ya Kenya ebinte binge mbikobo chapter 6 nke oteba chapter 6 oteba goria integrity ige oteba goria obo koleri wo ekene na ande toba abantu to korega sieito obo rai osobo gambi tutabwati kende gyons bo chafu bonde bonsi tutabwati kemogi kende gyonsi tutabwati
egurubende yonsi talinganeti ne katiba. All right. So ebintu ebye binge Senate nebwate chinguru nebwate libaga yoko bikora. Lakini yanachirwe asenge cyo bari bayire chinguru usibara abarayi mbararuribaga ebintu bikora boronge. Okay. Ekina kemo. Egi yakabere chinga kichinde court cyarure ebielekezo lakini mbisikiri. Ekia gatatu nandikire ekenene bantu baito bose system cheto nchirabe kwa chitware abantu kutwara civic education abantu komanyanki kebwento kokorwa nanki ketabwento kokorwa. All right. Une limitation as a oversight work here Senate. Okay. Mbia mona sana wakili. Mbia mona wikira bumete ngumwanchu muligereria obwatiri bya. Bona litukurete mirimo yo mo senator ni mirimo yo mo MCA. Asenge nche byachirira igo. Bono nintagete to manyegasi yo mu bunge. Abunge ba machiwe mono asugo taikiraniyo bokorari bwabo. Empty promises chiriba korwa during campaigns. Mona mangana ichi basari mba kwanirete. Mangana ichi basari was the nero ya lege chi ekwende nene ase chi campaign chakiro mu bunge. Ninchi ko ligelia mangana ichi basari ndigelia mangana ichi para. No mu bunge nero to tebi mirimo ya nereri akocho to represent ase National Assembly. Tutara enda so mu bunge sara. Igo kurana cha to irana kero watebire twa company ya senator. A senator nere kuligelia mangana ya o safeguard go ko korenda na kichi county chiwi teneneire egi akabere esenata nere kurigereria na ki amakadirio go se chibesa chiko gendase ase chi county esenata nere kurige chi interest chi county noroje esenata nere bwate lichi korimo bwato burangeti wo koba kerori ya kirige okoruo chibuya na gokuru bobe ase county na anda akeimokie akereta ase senate ekerigererie na ande akure atene king torakora buya na kitokora tugio change to improve kabe enchereye senate nere kurina ababale obe serikali ba ababale county government omo governor na abo obisaba bande baye abakorerio ngokora bali gasiburonge asenge jonero re erisorie dia mwananchi ase a county. Gokoira na bono moina eje bono tuachire ndo ebinte ebire intertwined yani ebiko soana na ebiko nyako konyomana ntoira no ro na anda senate na ba MCA lakini bona somo oyo bono tuacho motanga ni kabisa omo member of parliament bono gotoko ba company babe ba amo babere omo member of parliament oyo akere kura muno mujumbo kitutu chache south ore kibagendi na ande tubombe kamo no mochumbe bwe parliament o akero kurukwe women representative oyore donya toto ababone barase parliament yemo so abababere ebabwate gasie ere ebwe kaine egasio mo bunge ntanga nokorosia machiko amachiko speaker akorosi kune bunge kulingana ne katiba ota ne katibeye amachiko na arosigwe ayakwambatana gusikulingana ne katiba bon omo member parliament ne roko genda abugoria amaoni ayaito agenda achikunya gamba se parliament achiko koringoriwa example ngo kwaneke ajari njabete asigete yentugete ye paragete kona gete omujumbo yo kibagendi nero kuimoka agenda aborie Nairobi atete na ajari yeye ase aka mini akakurwa Nyamataro mbake junction bridge camp igo ya basenge cyo yevumbie nyingere pareria abantu batwe contract bangirego ukora korosi igo nkia korase Nairobi ase parliament igaira malalamisha itukuruga na egento gekogera musichi ajari chikare kobe pareye ne vumbierie nyinge ne bitonge binge biro asinge che pare taraera enegasio mo bunge ya go to represent at as a bunge as a bunge
as to ward chiri chons chichetam charo sibunge bona go to represent. Yes, aba bonsi be constituency ya. Yeah, constituency. Aya allocation parliament nere kuna cheki na nambesa kichigo tumeka na serikali aso mwako mugima. Igo be kere siringi. Kere tongoro. Kere million. Paka muna bonto tutene ne budget yechi trillion. Omonto bwate chinguru chokorosia mangana yunomo bunge. Ekera abachi office cha serikali kurwe treasury baro siria makadiri aya abajumbe goika bagenda bali ngoria se parliament baligere batane ye mwabekire mwaruri ekigo kya okiga bachirige na ekibase kya rugo kya na kikigo cyutumeka so allocations a budget ige wetu yoka ne parliament na ribwate chinguru dichiko ryata na a parliament nande na reko ekorigere na aya eye chi allocation ekitwarure Yes. na reko review rigere na mbuya chia chibase chimbuya chitumegete mbuya chibagire okay chatumekire otumekoko na kigo chikogenda e parliament ye bwate chingurwe chichons bichokore ebintu byonse bikwaniaba yaba na inchi kere nintuto babegeto nintuto bachorete bakagendo e parliament na reko ekorigere na president ngokoro yare gasibo yayebuya igo matekinata bere president ige president e parliament na reko ringori na executive mbu yegenda tokorega skero madichi nsagi che serikali ekire isato ekire executive judiciary ne parliament e parliament ye kurire na ye president mboronge bintu bire ne parliament na nero yoka e bwate chinguru chogotene ne president ye gasi atara kore miakeri ya yetana Parliament nabe ko impeach president. Yes. Chikura nabo chikwakwa chitane president yatokene ligoseri tera akoreri buya tera gamba buna ekatiba emwate chinguru komotene ntore gas. President de utenugas na majeshi. Taiyo ase katiba ya Kenya. President de utenugas no MCA taiyo ase katiba ya Kenya. President de utenugas no kwenda gukora maandamano. Ya. E president igera ateneni wegasi ne motion ase parliament yaba jumbe ba ke kura batena yes bono twaikire twarore kirina okorire gasi lakini taraikirania na bwenta asuka kando e kura kore yakirwe parliament ambe go impeach president ne chingurwe bwate chogo impeach president na machiko aya akorosigwa aya obokoreri ne parliament kunyarosi na machika aya akorosigwa chikomiti nchiro awa chire se parliament boy kachi committee chiri tangani chira kora ekerenga keri kyeire example ngokwa ntwa bwate vetting ye chi principal secretary si principal secretary committee nere ya renge kuraba lingoria vetting committee vetting committee enero konyoya chagete gazi na ndengwa kerambia mono sana umusike His Excellency Dr. William Ruto ngwa kerambia mono sana Right Honorable Moses Wetangula Speaker ye National Assembly kiegere basigete order ye court order ye court yo yateneneti vetting ye ekero bari aba Kenya bataisanegete na vetting ye abawakora vetting mbaisa ineko kubekwe gasi ebintu bibere byarese tugwe byarenge byamana buna nchumo wakili ndatebe naro yomo usebabere barenge go chikoba vetted usebabeta vetted kunyo babere vetted bata tumiete the due process bata applied bata beta shortlisted lakini amalieta abagatoka karo asebali bachorirwe ekatiba nerwete ebielekezo dichi kondirwete bielekezo nana kio montago chorwa acho koba umokorieri bwe serikali so gosika oderie court ya Justice Makao Employment and Labor Relations Court negento ke gego chengeru sana asaba Kenya bonsi na dichi koria sikirwa se engakeyeri ya sikiru na ba atineti koiranga about the current PSS from the former regime nguchi bali kugendera kurobo koredi ina bagenda to koregazi paka ba idine shiru
na yebono ge okork na nkoira na tore ngora tuachakire koira na se ense esigete Richiko na ande sigete amamuzi aye court igobona turatware tusigete chinsagi chonsi satu ensagi ya parliament yakore tegento kiamana asogosike oda ye court ne ensagi ya judiciary yakore tegento kiamana corona eri gosondirega byaturate ne egente na echibere nchare konyara onyatari omosikeruto orenge nere otagete amasikani abo ase chioda chekot na lakini nero lenge kukora nomination nero korete nomination yechi time thinki abwate tiera kama ya korwa marieta ayu kurende bono yaikire kobanga weikaba bwati order ye court minto ne bingi naro chali byale gotebekana gender yarenge balanced abantu bane bali bachorira abange kuruchi region gete ebi nabi bintu naroche enkaranga mbuya nyibaterenire Sara naba ngora korete ibyo ase abanchu abarigererie lakini na abanchu abarigererie nare bamanta bamanye ase ekekatiba nantubwate enamba yase abasacha asa abasubati babwento ko basa committee and once so ogochor konde once so gender nero ne cheto nero really very sensitive asogotene nioko wechi PSH njichoriri namba chirito kagerete osiatakeire njichoriri egia kane obochori obubwento gotware ebicha ya Kenya tari ebicha yebisa kubibere osebisa kubitatu ekero twanya touru ya Kenya uru ya Kenya gotwa bwata abantu bankuguna chi permanent secretaries ekatibe yenyago yareta abatukuruka chi principal secretaries lakini kurua se historia omo Kenya na historia mwanyagitingo mu Gusii oyo nkaranstango kwane ke Gusieke ngakiteyo aba permanent secretary bachoretwe gose mpaka bone ga principal secretary bachoreru omo Gusii mwanyagitinga atachoririo yomo that's true so kine gekere tukoti nchebuna mwanyagitinga ninge chengerete kiegere enamba yeito te wanchera nanto twara omoito imaria enamba yeito yaba Kenya bonsi ebisa ku 40 na tatu bono byekire Kenya egesa ku kemeke bwata 13 egesa ku kende gatwara 13 so ebisa ku ibinde goika bibororo tutware ri sagari yaba Kenya bonsi tari ri sagari ya ebisa ku bibebo kemo osebibere ni tutware regional balance ebe face ya Kenya ejutari ngento tukwanira kando negento yokwanerwa na goika ebinto bikorwe na rie parliament yeye ekeraba bari parliament boka bakorona obokoreri mboro obokoreri obokoreri buya asenge cy'abantu bonse ba Kenya ntamerano na kitachikobo ngwate abona omora ibwense omosike Dr. Ruto nero chorete nkiata rigerete ya egente ke mutonyore mwanya bantu ngokora tore amagoso na amagoso na bakororu na mwanya bantu ne Richiko na ande bona segenteke inyora igasara inyora igo mutegererione gosumo murigererione okogororo kongo chikorego konyo mosikeruto erinde tintamerano njewe na nasenge cyo tachore to Mugusii na kie kwagwereire bone kerekere kere buya abantu baro keregentuka abantu babekire bari bayisaine ntamerano to chikobo obokorero bo chikobo mbia mona sana ndoche Esther Ongwae kura chinsemo cha Kitengela agate basara mbabwate tigwetera senchira ya mitandao salimia wakili na mwambie tunampenda na tunapenda kazi yake taiba gukwanira Iyala nominees okay kimbegelie bungelia Iyala ngukwanira kidogo agoteba na ento kubwati murubulyo ndoche Valini Bikoro kurwa suswa nero likira agoteba Ndizi TV congratulations salimia sana wakili he looks vibrant and good
notora amo mpaka mokura. Asante sana Evelyn kurwa chinsemo chia suswa. Indo Linet Momanyi kurwa South Mugrango agoteba kwani wakili itase studio it's long kurutua moroche kunde twagokira nende komorora asenge njoni gago tutebia mangana amaya alitubwenerete kuigwa. Asante sana Saron Tita, asante Ndizi TV bia mono sana nara yuko kwa Divi na Morara kurwa Homa Bay County agoteba Saru mwana mtona kuona sana na naona wakili wetu leo ameng'ara kung'ara. Asante asega singi yao kwa Ndizi TV kutumanya igoro yeli chiko. Mbia mwana sana wabadivi na Morara kuru chinse mochia Homa Bay County. Samson Oroso na eruli kire kuru Gembo. Awateba wakili wetu. Habari ya asubuhi. Iranelia maiga. Mzuri. Asante Samson Oroso kuru Gembo. Awateba well represented. Niko ndani. Naendelea kukaa mwerevu. Ajabu. Mbia mwana sana. Na mwensi balimoga ndetoko tumagwetera senchira ye mitandao. Echunichi SMS nasoma. Na balimoga tumagwetera Ndizi TV News Digital. Abuwa on Facebook. Ngochinde kuligereria asegekeke kerebosio boigo YouTube ngochinde kunyeligereria asebono mwanchu mulionyo kubwata libolyo libweke gabo wakili akoiranirie atarasoka korwa ase studio na boigo anya kubwata kubolya konde wense comment yendeyonsi oganete gotolikera tutumire gochagabo asensemo ye mitandao na gwetera senambeyo ere ase TV yao asebono wakili tigatora endo mutimo komoke turasiba mache karatukwirana ntogendere gukwanira mange igoro Richiko kwemanya kwewe binte vinaoana tugukwanire ke kiarete keria igobono mwanchu muligereria kabamu na intwe oikomo lenkwira na tole asegekegeke kiribusio. Ndizi TV Ubwansu Gusii Kiremambia Yamatuko yiwike Gochakire Jumatatu Goika Ijuma Chinsa 12 cha mambia Goika chinsa isato Imeya Ndizi TV Kuna kutambe toko chakeli Ritukuli yao ase Ogwansu Tumede na manga koraganire Ritukuli goro Nubo tukogima Kunde bone mambia Ni gotu kwarigania ase Morobiri ogwe ensaki Umete Sara Numete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda soki kerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamdi ne bwate ona intwe mwanjo muri yari ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamdi gete vitamin D Murubiri no yo mubuka Ugochakia na kurosa litukuli yao Asenjiri ndunge kima Enzakia ya Ndizi TV Asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi Richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wesherabneri ya committee maximum prison egitire ige mineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kirigwa spiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mogoto tweet ase @Ndizi TV News ina toko nyora uchumbe yao asenjira yobukirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora kurwa sinsemo chama chingumba no sesimole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie Imeya Ndizi TV Enka tariye nyumba gosabana nabaiburi Enka tekoba onye tebwati omogaka amono mongina Enka ige koba asinge njo monginaro omogaka ro no monginaro arabu yamana gutwara nabana yamana kurokwenka
Omanjo morere on Ndizi TV na ndine chinga chinde ngukwaria ne asomoroberio bobosera gwenga nobosera bulia buleo asumuchie obwate obonyasae oyo korenta bonsiamo asamasikanie nagukina nechimbwa chingia ekerenka yachakire nekerenka abantu banyomanire ekere banyomanire banyora abana yamana kobenka ekere yabeirenka enke yebono yamana kugarea because abana bekere bakinire nyano mumuro nyoma onyana abaiseke banyomwa abantu ababona ekere bareganka batwara egesa gukerige korokunga onyareve umerana na Brighton Makori keraritu kuri juma chinsa ibere chabutuko goika chinsa isato erio bwimanya mange asumurubrio wobosera wenka igobwate tariki tomocha gutubwatia Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma, arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuburwire bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwire bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwire yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Chimashini cheito gochiko kurigere choka nduto gokoereza buno rwarete wata tebina yiga buna botu bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gyo tugete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro tu anyorre tu akurire to konyoro murwire oyo atakire gokorwa massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano nebire ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase nsemo ya Kisii jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene enyagitari ya World Fit Health Center iyi gutuka imijumbu chukisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boyo mbugwato bokorera bunde buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito kero montachi obisi ito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amaryoga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia maryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids
nandi twamanya gutumia amario gakurukunga herbal medicine no tole enyumba ya Uhuru Plaza Gabosongo goroba ya gatatu erumu 307A nandi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Biamo naendo mwanchi muligereria oliogende tukutubwatia somurubuli bwerichiko aseli tukulia lero tuli na wakili oito George Morara Bwakuma Kuromausa and the company aiga somu chobosongo na indasi county ya Nairobi kerogani tio bokora libwaye no ali bosongo ga butambe na bagwikereka egere akobo korali na kiago garocha gase studio otobo manyi otobo semia ototebia mange igoro yerichiko nkirigo kwana egento tekero kego korunke bwatetio murubirio bwe katiba yense ya Kenya egere twemanya asenge nchombu yana ayekora manye bintu birio tamanyeti ande toko binyora ndonsi utatiga Ndizi TV asomurubiri bwensakia yogo chakera litukule Jumatatu goika Ijumaa ekero litukule Alhamisi specifically tokolire igoro yerichiko balimasi magande tutumachi ujumbe chainu wetera Facebook na bayigo YouTube togwa kangambia mono kigima ndochinga malombo korwa kibirigo agote bakondani ndani oyo akulire kwa chinsemo cha Facebook Omatuli Vincent nera agote banga mapema mbia wakili karibu agote bano alimi ase umrobilio bali bakombwate gwetera Sarah Tita Ndizi Sarah Tita Facebook ndocha bange yabo animogeni korwa doa Katara agote basalimia wakili ndani ya studio Edina korwa na manga boda nindoche Daniel korwa chinsemo cha Siaya County bagote ba well represented mbiyamona sana asibutambe kukoba ime ya Ndizi TV wakili ndochenga twirana korwaso mutimoko ndochenga tokwirana tuchakire liboli ro muligererio korokwa Divina Mora liboli ngaki wakili tikakwanira igoro ya Iyala nominees ndochenga lero na libagwa kachikura ngagate ochora bali barachi gwikase funge ebunge yo ya East African Legislative tukwanire Manchomo rigere no motegereri to East African Legislative Assembly ne representation ye chinsechi chirase o Africa jumuiya na jumuiya yebwate Kenya Uganda Tanzania na chichinchanga chi original na chintanga ni chia chagete tugajeruga swa Rwanda Burundi yegaswa Congo ya soire ime Southern Sudan na Somalia nebegete application so parliament yeye interest ya yenene ne ryogoro sia region yeye etware uchimotu etware enchere okoreke biasara ege siasa tobe unity yeye so bono Kenya ngochora turaba jumbe baito bago chikuikaransa se parliament ya Arusha aba parliament allocation ya bali bago chorgu cyase Iyala igere according to na parliament na kimubwate biroga se parliament ya Kenya so parliament kire ebyame binechi ne miungane ye yalenga chikure chichaeta nere chore tembare bago chikobaba wakilishi so ndroche kirogo nkoenda kirase Kenya kwanza Kenya kwanza nja kule tegoro yabo bachora tabantu babo bachora Fred Muteti bachora Kering bachora Songok bachora bachora te nande bachora te aba babire bande na bebire baromba kule tegoro
abo ba nominated bakonde parliament bono bachiwakira chikura side yene tubate ODM na Azimio chorete kanini kega Kioni egachora Winnie Odinga egachora Kalonzo Musyoka Kennedy Musyoka. Now liberera lyabeire nana kimbara byabachorire nani ngoyo kogenda lakini asoko ligereria okurega ebine biyama tekelezi bigo chora abantu babo bachikubo wakilisha so ekero DM chorete Winnie Mandela Odinga ndubwe ndukurigereria rieta ririo mwari Odinga ko kana gose kumona cha ribaga ryokwenda ko represent Kenya ase baria babere batatu bamurigereirwo sibaberange osibarigereria siasa cyaye Winnie Odinga igare umoraya babeke goriye kegeke oisaina ase chinga kichire motwe Kennedy Kalonzo na isaine karo kurigerina nkiabwate asa masomo na isaine nkiabwate ase nabo ase parliament yeyo nabo na ande twarigerina obokorere bwaje na kibwarenge na isaine okoiranigwa chikure chicho chikwakurero igo chire chiamana sana asoko rosia ababunge osoko chora abajumbe barachi batuwakilishe na ande boro kebicha yaba Kenya kurua senkaranse te gusa sentenene gusa so kurigirira kwane igondo chena tiga parliament yeto atoya abajumbe bali muna baruwe twase kurua se byama kere byama na bimate na barabi bya nominated tigocha ndumva ndutwara second thought usebirengere byakabere asogo ogotaka gwonchora ekigyacho ne byama biriye binyana ababya nominated gore yonkero chengoyo tuaira kuchali oyo naisaine bamwegenete na bago deliver na ande rirorio na kyogote abamuna inki emesha yogote na Winnie taisaini usikene di Kalonzo taisaini usikane ni kega taisaini egente getanga nirigereria kanini kega ne life member ya Jubilee Party Winnie ne life member ya ODM Kennedy ne life member ya Wiper ebina byori tanganie byanzilishi byo choro muntu okay no mokoreri yale bwe kyameke ba korire yes so ngepunga tukoba gento geta tukora tu siasa libera ria siasa chiri chinene no yo gachore tasinge charo mwana oye o mwana na bakobo mwana lakini o mwana oisaina soborai no bogambi asenge nchuri tukurigoro babunge ba Kenya kwanza ntwaro chimbomera nete state house garoro muraibu ensino nyata tebete direct atebete nga kumetinga umwangaini bwa abantu bande na kibore ekero monto akonominate umwana oya gocha se bunge yo kolenginga no motega atete ko rutera babunge mbabe sobwete marieta ya kiplani na kiroje eyugera be asokorigereria kwane kurwa sege ase inde opinion yane tindo chuna monto na bwente ko ba korigereru go se koringo rigwa go ruana ngayarwete ngayeboire Winnie rendo rarusirete rio dinga Winnie are ko babweka Winnie gaisaine kabisori gwakira chukura nonde bwensi omo Kenya ngokora bari rero let's wait torolenga what happens wakila singe njechinga kinibiro let us talk about ngani ya CDF CDF Supreme Court jana chetana CDF ekanye tuguta egatana CDF ege Richikeri lianyereta tereka nyonjora ku CDF rikaba National Government Constituency Development Fund na ndisaini ne sababu ya lengo na ebi pengele biribire ime byobokoreri bwa CDF na bibiri ebipengele birase county government yani chi serikali che county ebinto CDF gukora igobire duplicate ebinto biwanta gukora ne county government lakini wokoira na moina buno mochanga muzibwe egesheria CDF ebinto yakorire usama gendro ya retire paka mashinani igara ya maana sana na ndarorekanire CDF ne pingire naba nseme yama yaba
abananchi na ne anchire na section gete ekikiare gokoruge gotebu na CDF ti ababunge bagende bakore gasi abo yokosia amachiko yokobara oversight yokurendense ne ekerichiko batiga mangana ya amagenderero no gutenera kibesa ase serikali ya county ose ugatusi nabo togo kerigereria ase chinsemo ibere bunambuye CDF were osembo be CDF were lakini aliyama ya CDF yakorire kurwa sende igara mange kubwa amabe ekikiare ko bamutwe neri chiko dia CDF liro sigwe libe allied within kie katiba egoteba na nding na kyobotenene libwa enibo ebwente koba no bokore libwe gasiaye igo CDF tiri shetani buna abandi batatu konyerigereria CDF ige kurwani wasenge cyuna gosobotenene libwe nibeye mbwanya ko baboronge gusekero gete bwatumekire bube nabari abatenene abajumba abatenene babeka abantu ba ekenyomba batenenera babeka abasani batenena kibese kikyabujwa kyaliyego buryani ofisadi yasoime rende obotenene liyobo boraba boronge bwa amachika bekwe regulations kiri cyabe 2015 chilege switchiro siguboronge chibe aligned bose chibe ku angeneri chiko bune Supreme Court ya recommended CDF ascendenche buna advocate Morara CDF yakorera maya kubwama be asense ya Kenya ne bwanta guribaga egendere kobo lakini ebe anchored bose ebe aserichiko akibonoroche teraba anchored aserichiko Lendebuna recommendation yarwete from the Supreme Court. Lakini ntoroche they are pushing so hard ababunga abaiga bagotebanga as early as the next week. Wiki yega batagete chibesa into their accounts. Ono ba tebiri ekabeteriria the Speaker of the National Assembly akabate bono genda mutwe muchiko kwana na Njoroge Ndungu mangana yeke ganche ya serikali. Chiraga Ndungu nero tebire nchenga nyete mbe advised legally no mu Attorney General. Omu Attorney General araisa gotebanga bwatu kachibesechi chibwatu kwe. Who is who? Ngo bono okubuna Richiko. Ritaganti aturire na Supreme Court nja rule tina CDF te bwent kobo. Ama chiko naro abekire ayana ki ama kadirio ya serikali asogo kora magendero ayu CDF ego pot kokora. Naro asichi amachika yanda ye county government. CDF go yaruse tuwasa abajumbe asenge cy'abajumbe gasi abogere ngao naboro bari gasi ngao. Okay. Omungu sanano goikobo asenga kiyo chikoba mutuga asenge cyo Kenya to kora kende gionsi asense yeto Kenya onye tobwati ngento kuguna political goodwill. Political goodwill nelio uwancherano na ege siasa oso uwancherano na abana siasa abana siasa nabo bwato uwezo ne chinguru cyo kore binte binge asenge cyo yenchira tuabekire ense yeto koba so neba kongusana wochia mutu asendigereti neba kongusana mo Anthony General koanga gokora buna abajumbe batagete abajumbe chinguru babwata ekera chibase chiuchgo tenenwa mbaru etomo ege tisho kyomogomo ege tisho kyomogomo kya bajumbe iyo kere very practical usikere giekene nabo bara sugume no eno mo president onye tagwancha ko bachibase chi abajumbe mbabwate ekerwanero kere kenene mono sana asaba Kenya. Gento kiare gocha motwe gosikiare gokonya settlement ye yochikoba. No goikaransa na kwancherana na kitwari ngekorigia uyano oso wancherana abajumbe na inkirichi korigoteba. Lakini togotema gokora mamincha na abajumbe mbabwato burangeti bebiseti bwege sheria bono ega bwo kuburukania serikali
Okay. nabo bakunyara bona iga now they'll move a motion nabo bago table no ne parliament but a motion yo kuburukaniyo mu Antony General buna o sinyirwe gasia na parliament ge ebwate chinguru choko go ahead na wake kura yo kurusi mu Antony General so mu Antony General nanche kurusi ya eyegete middle ground tonchera nanchera kitogo solve gente ya CDF egere gento ase bintu biri challenge era se serikali yo musike Dr. Ruto enene sana in CDF lakini gaga sito ko rasara asenje George Morara omo advocate enchene egonta Richiko riro sigwe riraruwe ribaga CDF egendera kobo. Okay. Yes. Ya konyera bataka ya konyera school fees ya gachire school ya kore bintu bibiri bitatu ebi bitarengo ya rosirie etaracha nere naenda gatima abo gitutu nkoro ngotine taracha ya rosikuna CDF. Yes. Ya kore bintu bibiri bitatu na maene ono tiatuganya what happens lakini rende mnae wakwa ni romanyita mwana Richiko ebe anchored properly esirwe egenderere. Asante wakili. You're parting short ekaratu chukurira but Ernest kutoka Gesero awataba wakili ako sawa. Amenifurahisha sana. Mbia mona sana Ernest kurachinse mochia Gesero. Nara okulika akoroka Maria kurachinse mochia Nyamakoro to awataba kwane wakili ama ene ototebiria manga maya tuamanyire roles chio mo MCA mo senator mo bunge. Next time na mocha ukwaniro mo governor. Asante sana baba Maria. Anarege gatingu musieke raisiko. Bobe sana muntatu SMS arafutonye soma. Akorwa Abel Onditi korachinse mocha Kimira. Agoteba nonde ime kurase county ya Nyamira kwania wakili na ndimbi ya monase amangana maya. Asante sana Ndizi TV. Asante sana omorobilio bwensa kia. Ama NCDF ya konyire boigo ya retri amangi. Kulende oboteneneri ase section iyo. Oboteneneri na buobo buwata mangana mangi ase section iyo. Niite mu Amerika Simba kutoka Masai Mara Salimia wakili. Anchera nirenga CDF nengi ya kulende oboteneneri na buobo cha buwasalia amangana mangi. Asante sebali mwensi mwali kire chi ujumbe wetera se chi message wachagiga se studio. Tigandigererie Facebook bwango ndolengo ndinarongo siekera isiko sengenjo chinsa chito wakili chia elire. Charles Luango Gato no alime Facebook agoteba niko ndani sana Salimia wakili. Mnyokega alia Saron Tita nindo Chelinet nyancha makura chinsemo chaitare agoteba wakili ako sawa. Tutapata wapi namba yake? Namba yake utaipata usijali. Biamono sana asiwali mwesi mwatumirechi ujumbe. Mkina hako raiga wakili. Nasoma egere mwanchu muligerelia tacha koi ububenga ndoligo soma chi ujumba wicho tumase studio na wali bago ponge sumurubili. Talina sumubuli ribulio. Goponge sumurubili ni yine commenting ya. You're parting short ekaratu ukua. Serikali ya ye county ya Gusii ya Rosi kubono ntubwata mawaziri apishetwe governor nja chorete bantu babiri batatu komokonye gasi egasi ya chakire governor Nyamira ba na apisha ba minister baye egasi ya chakire ringana neri morioka ngotigera mwancho morigereria no motegereri mwanya getinge tigatobete yari koba amo na baraya babaito ase sabari ye okoba amo na barabo no rio koreta ama ogochangia gokonya se oko obokoreri no mo MCA yo twakwanaga tigago kagerana namanya tekirento kirase ase ward bo kamambi kaboye moinyori na kenkera ababoronge omo MCA nabegete obisi chobisi abasi ward cheto nabotoko banyori abajumbe baito nabotoko banyoria aba senator baito chinamba cyabo nchirororo nabotoko banyori twalika no naka message no naka text message united nchira yoka turachenchie nabo bakorera boito engo bakirambiya mono asebalimo ligerereti nande nko basabege ntekemo tigatururibaga serikali yo musike Dr. William Samoei Ruto serikali ya Nyaribo serikali ya Simba
tobari bagabono buna bachorira aba bakoreri aba bagokore gasi na barabo tobari bagatorana nanki mbaikeranie chi manifesto chabo mbia mono asa kanyoru kari kanya makoroto asita atarwete na kwani gukorwo mbia mono na ando moseseni gwe mbia mono sana wakili aso wikase studio mwanchu muligereria no to wikira wasumuru buli tukolera re twate bange twale gukuna kuna kerase Richiko bwate binte binge igobono kelikuwa somire kuroro bwatera roro keligeta asomigwa weekend na ende nero roto chukuligiria roles chomo governor na mangana nda mange mbia mono asibali mwensi mwabekiro murubulyo yobeire success and to ayokoldre bia kurwa sensemo yechi camera Joshua Auta na John Kibati na ubane kyango murubulyo yokiranire asenchira yoboikirano no leto batera na komo asomurubulyo yo no yo minto Brighton Makoli nomo wakili ito George Morara Wakuma kuramaosa and advocate company aiga asumuchubo songo twaro buligereria borobia ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Thank you, ma'am. Thank you very much. Thank you very much. Thank you.